przyjdzie czas, gdy obecności Achilla, synowie Achajów, wszyscy zapragną. Czyżby ze wszystkich śmiertelnych tylko Atrydzi swe żony kochać umieli? Ja moją także kochałem. Bóg nie za ślub, jest spełniony i brak hekatomby się gniewa. Ale za swego kapłana! Afrodyty złocistej darom nie złoży, czy miłosnym? Ona sama mi ją dała, nie mam nic z własnej woli. Trzeba piękną Helenę i skarby z nią wzięte oddać Atrydom. Nie! Jest sługa niegodna, niosąca zło. Nurze więc mierz w króle słownym. No, odpoczynku, Heleno, choć lubisz mnie, nie nakłonisz, bo nakazuje mi dusza znów stanąć w obronie Trojan. Nie jestem winny, tylko sam Zeus. Teraz przywiachają, pomagajcie bogowie! Chwały im dajcie choć przez chwilę! O mnie też nie ogarnął ten gniew, jaki w sercu hodujesz, ty! Bohaterze zagłady! Jeżeli cię Zeus wstrzymuje, pozwól, bym poszedł za ciebie na czele wojsk twoich! Wagę biorę złoto, unoszę szale do góry i rzucam na nie dwa losy wyrokujące o śmierć. Nikt ze śmiertelnych nie doznał tego, co ja dziś doznaję. Kiedy do ust mych podnoszę rękę zabójcy mych dzieci,